Kui mu vanaema oli veel väike tüdruk, hiilis ta sauna, et vaadata, mida nad surnud seal teevad. Tegi sauna ukse lahti ja mis ta nägi? Inimkõrgused kanad pihtas. Mis sa tahad? Kratile hinge osta. Vaata, Luise. Ma tõin sulle külakosti. Miks see niimoodi haiseb? See on sit. Kristuse ihu ja veri. Su ema on seal paju all. Iga ühel peab midagi olema või meil parem keegi. Mul on keegi. Siia perset soendama. Ma tulin Liinale kosse. Mine minema. Ega sa endikest ei pääse. Mina olen isa ja otsustan. Issand Jeesus Kristus Jumala poolt.